Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A wroko anu di e tyari a nen a rai fu pensioen, Pensioenraad, sobun a no tumsi langa psa, hori den kon makandra pe ala sma ben mag de, openbare vergadering sobun. Masra Marius Karyoredjo, di na tiriman fu a orga disi, e sori a tapu taki a pensioenwet di teki ini a yari 2014, prenspari fu seti ala sani di abi fu du nanga pensioen, ma spesrutu a abi na marki fu sorgu gi pensioen gi ala sma ini Sranan, fu namku gi mofinawan. Feryari diri, beri moro diri. Dati ede meki a ministeria fu sordati afersi kari wan fonsu kon a libi, Stichting Uitvaartverzorging Defensie, sa de a nen di a orga di mus seti den sani disi sa tyari. A fonsu disi na fu sma di e wroko ete, ma owktu den di de nanga pensioen kaba. Ministri Krishna Mathura taki a ten di wi e libi na ini now ya so no makriki, so na a wroko fu ala sma di e tiri wi legre, wi surdati orga fu sorgu luku fa den kan kraka den sma di e wroko gi den. Fu di drei ten nanga faya di e bron dape na Wageningen e tanteri sma, dan a kans bigi taki siki panya. Bun furu sma now ya so e lon go na datra nanga syatu blo, kosokoso, ai di e bron, neki di e hati, nanga bari ati sei. So ala den sma disi e kisi datra yepi na RGD poli fu Wageningen, ma owktu na a eerste hulp presi pe yu kan lon go wantewante te wan sani du yu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.